E comunque, el prosimo video che ve femo vedere invese xe de na band che ghemo due rapresentanti qua, molto, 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 più che altro molto, che xe Bussoeta e Alfonsi, diretamente dai Ciuma Ciums. Fai vedere le maiete, varda, varda che bele maiete che i ga. Varda che lavori. Ah, complimenti ragasi. Vai. E ora, sto video qua, cosa femo? Sio contenti de sto video? Boia, can. Dove gavemo fato a Fucina sto video qua, Fucina, me pare de capire. Ben, ben, ragasi. E ora, adeso se vardemo el video dei Ciuma Ciums, intanto nialtri se magnemo un fià de sopresa, finimo sto vin qua, e dopo se vedemo prosimamente qua, dopo in studio, insoma. Vai che ndemo col video, e no sbalia mai! Tersa matina e vago de freta, go da far presto che i ciuma me speta. So za in ritardo e go da ndare in saeta, pecio qua chitara che fa. Prima de tuto ve spiego sto gusto, nialtri col Pongo spachemo tuto e femo balare anca zente sentà e quei mezi inbriaghi che ga bira in man. Adeso tranquilo, chi ne buta zo sto peso, che tanto se uno ne fa ben steso. Provare a scoltar, no xe miga sbaliar, senti sti bonghi che va. Tranquilo, chi ne buta zo sto peso, che tanto se uno ne fa ben steso. Provare a scoltar, no xe miga sbaliar, senti sti bonghi che va. Salto, salto e me piaxe stare in mezo a zente, bevo tanto e vafanculo anca a patente, femo festa, festa, sempre festa, quando semo in tanti anca se ognuno ga e so bande, brava zente, mi no poso dire gnente, a balare su sto son che xe potente e scometo che xe pure divertente, forse xe par queo che a me anima xe questa qua. E bentornati in studio dopo il video dei Ciuma Ciums. E come xe sta sopresa? Dì la verità. Preferiso quela Valdobbiadene. Beh, oh. No, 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 no. Ara che el Tompe che gavaria da ridire. Questa xe de Valdobbiadene, fa al posto de l'acqua. Che mete prosecco. Xe masa avanti de asuta par mi. Eh beh. Ah, sì, oh, Tompe, no va ben, la prosima volta. No va ben. No, varda che xe bona sta sopresa. Quanto me ne intendo, parché se te meti... Esatamente. No, ghemo un becher. No, poso asicurare, sta qua xe fata con prosecco. Beh, no, parché e asciugata sototerra con muri da 5. Venga, venga. Vai, che se ga merità un fià de rum. Vai. Su. Me dai el contrario? Boh. E ora, ah, che bele gambe che te ghè. Ma che? Ah, che bel omo, ciò. No, basta però, ma ancora ti, ma no te ga ancora parà via, cosa sito drio fare? Ciamè l'obietore che lo porta a casa, eh. Tasi su che vedo che te si bauco. Ma te devi smentegar n'altra volta del carosello. Ah, n'altra volta del carosello? Vai che ndemo e ora col carosello che no sbaglia mai. Carosello. Su www.boogyrecords.it trovi i video, le news, i CD, le t-shirt, i gadget dei nostri artisti che collaborano con noi. Qualche esempio? Rumatera, i Ciuma Ciums, Catarrhal Noise, Lady Poison. Boogy è videoproduzioni, realizzazioni gadget ed edizioni musicali. Cosa aspetti? Corri su www.boogyrecords.it. I tosi de campagna ti aspettano. RCA Beverage, da oltre un quarto di secolo, affidabilità, qualità e professionalità, il partner ideale per il tuo locale. RCA Beverage, contattaci per conoscere i nostri prodotti, birra da tutto il mondo, acqua, vino, bibite e bevande delle migliori marche. RCA Beverage non ti lascia mai solo. Consulenze, impianti di spillatura, progettazione ed allestimenti per valorizzare ed ottimizzare la tua attività. RCA Beverage è in via Menin Domenico dei Mille 17 a Camponogara, Venezia. Per informazioni e contatti puoi telefonarci al numero 041 462 030 o visitare il nostro sito www.rcabeverage.it.